wie sehr du ihm liebst, wie sehr dir kostbar ist, wie sehr wertvoll für dich ist. Erheben deine Stimme und preise ihn an. Oh Herr, wir preisen dich, wir heben dich. Keiner ist wie du, keiner ist so schön wie du, so groß wie du. Oh Seigneur, il n'y a personne comme toi, personne comme toi, qui soit grand comme toi, Seigneur. Oh, nous pouvons t'adorer, nous magnifions ton nom, Jésus, car personne n'est comme toi, Seigneur. Hey, hey, hey. Oh, how we love your name, Jesus, you're the beautiful one. We love your name. Hey, how we love your name, Jesus, you're the beautiful one. Oh, yeah, yeah. Hey, how we love. Jesus, you're the beautiful one. We love, yeah, we love your name. We love your name. Jesus, you're the beautiful one. Ah, we love your name. We love your name. Jesus, you're the beautiful one. We love your name. Oh, we love you so much. We love you. Jesus, you're the beautiful one. We love your name. No other God. No other God can be God the Father. No other God can be God the friend. No other God can be God Redeemer. No other God's coming back again. No other God can be God the Father. Yeah, yeah. No other God can be God the friend. Because you are the King of Kings. No other God can be God Redeemer. Oh, nobody can be called a friend, a Redeemer. Oh, oh, Jesus, that's why I will love you. Your name, Jesus, you're the beautiful one. We love you. Oh, how we love, we love your name, Jesus, you're the beautiful one. We love your name. I love your name now. We love your name, Jesus, you're the beautiful one. We love your name. I will love your name. We love your name, Jesus, you're the beautiful one. We love your name. I will love you, Jesus, Jesus. I will love you. I will love you, the King of Kings. I will love you, the Lord of Lords. Oh, I will love you, the King of Kings. I will love you, yeah, the Lord of Lords. I will love you, the King of Kings. I will love you, the Lord of Lords. Oh, I will love you, Jesus. You are the King of Kings. I will love you, the Lord of. I will love
you're the beautiful one. We love your name. How we love your name. Jesus, you're the beautiful one. We love your name. Oh, oh, oh. Merci Jésus. Merci Jésus. Danke, Jesus. Ton amour n'a pas de fin. Deine Liebe kennt keine Ende. On ne peut pas te comparer avec quelqu'un. Du bist unvergleichbar. Tu es tellement élevé. Du bist so erhebend, Herr. Le ciel des cieux ne contient pas de ta gloire. Auch den Himmel kann nicht deine Ehrlichkeit haben. Tu es un Dieu puissant. Du bist ein mächtiger Gott. Ce que tu dis se réalise. Das, was du sagst, wird zur Wahrheit. Tu es le seul Dieu qui est au même moment partout. Du bist der einzige Gott, der sich überall befindet. Tu n'as pas besoin de satellite pour savoir ce qui se passe en Océanie. Du brauchst kein Satellit, um das zu wissen, was in Ozeanie geschieht. Tu n'as pas besoin de radio internationale pour recevoir les informations qui se passent en Afrique. Du brauchst kein Radio, um das zu wissen, was in Afrika geschieht. Tu n'as pas besoin de l'électricité pour éclairer le monde. Du brauchst keinen Strom, um die Welt zu erleuchten. Tu es le Dieu que nous devons faire Du confiance. bist der Gott, an dem wir unser Vertrauen geben sollten. Tu es le Dieu que nous devons faire confiance. Du bist der Gott, der wir anvertrauen sollen. Tu ne connais pas le séjour de mort. Du kennst nicht mal die Hölle. Tu demeures éternellement. Du wirst ewiglich. Ce qui nous dépasse ne te dépasse pas. Da, wo wir keine Kraft haben, da hast du Kraft. Tu connais toutes choses. Du kennst alles. Nous te rendons gloire. Wir geben dir die Ehre. Reçois la gloire. Empfängst du die Ehre. Reçois la gloire. Empfängst du die Ehre. Si nous avons quelque chose de précieux à te donner, Wenn wir dir etwas Kostbares geben ce können, n'est que nos cœurs, es ist unsere Herzen, ce n'est que nos âmes, es ist unsere Seele, ce n'est que notre es ist adoration, unsere Anbetung, ce n'est que nos louanges. es ist unser Lobpreis. Parce que tu sièges Denn du sitzt dans le trône de l'adoration. Du sitzt auf dem Thron Mitte der Lobpreis und Anbetung. Si nous sommes vivants ce soir, Wenn wir heute Abend noch leben, ce n'est Herr, que ta es grâce. ist alles deine Gnade. Oh Seigneur Jésus, Oh Herr Jesus, nous t'offrons, Seigneur, nos louanges. wir geben dir unsere Lobpreis. Prends beaucoup de place dans nos vies, Nimm so viel Platz in unsere Leben, car tu es Dieu qui ne change pas. denn du bist der Gott, der sich nicht ändert. Ton amour est immense. Deine Liebe ist zu groß. Tes plans sont merveilleux. Deine Pläne für uns sind wunderbar. Oh Seigneur, Oh Herr, nous t'aimons, wir lieben nous dich. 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 t'aimons, Wir Seigneur. lieben dich, Nous oh t'aimons, Herr. Jésus. Wir lieben dich, Nous Jesus. t'aimons. Wir lieben Nous dich. t'aimons. Wir lieben dich, Oh Herr. Jésus, Oh Jesus. reçois l'amour de nos cœurs. Empfang die Liebe, die von unseren Tu es Herzen merveilleux. kommt. Du bist wunderbar, Reçois l'amour de Herr. nos Empfang cœurs. die Liebe, die von unseren Herzen Qu'est-ce que kommt. je peux te Was donner? kann ich dir doch geben? Ce n'est que t'offrir mon âme. Nur meine Seele gebe Je ich suis dir. devant toi. Ich stehe vor dir. Je m'abaisse en toi. Ich erniedrige mich. En guise de
de reconnaissance. als Dankbarkeit. Je t'offre mon cœur. Ich gebe dir mein Herz. Nous t'aimons, Jésus. Wir lieben dich, Herr. Nous t'aimons, Seigneur. Wir lieben dich, Herr. Reçois la gloire. Empfang die Ehre. Reçois l'honneur. Empfang die Ehre. Qu'est-ce que nous avons? Was haben wir? Nous ne méritons pas. Wir sind es nicht würdig. Reçois la gloire. Empfang die Ehrlichkeit. Reçois l'honneur. Empfang die Ehre. Toi qui ne connais pas la prison. Du, der kein Gefängnis Tu ne kennst. connais pas l'hôpital. Du kennst kein Tu Krankenhaus. ne connais pas l'échec. Du kennst kein Misserfolg. Tu es un Dieu qui n'a pas de limite. Du bist der Gott, der unbegrenzt Nous ist. t'adorons. Wir beten Nous te dich an. célébrons. Wir feiern dich. Tu es Seigneur. Du bist Herr. Même là où les gens te refusent. Auch da, wo Menschen dich nicht Tu es annehmen, toujours Dieu. bist du immer Gott. C'est toi qui ne dors ni ne Du chancelle. bist derjenige, der nie schläft. Tu es Dieu. Du bist Gott. Seigneur, je suis. Herr Jesus. Aucun prophète me semblable à Kein toi. Prophet ist dir vergleichbar. Les Mohamed sont passés. Mohammed ist geschehen, ist Les Bouddhas gegangen. sont passés. Buddha sind gestorben. Tous ces prophètes qui sont dans All la diese tombe, Propheten sind jetzt gegraben ils geworden. attendent la résurrection. Sie warten auf die Wiederstehung. Mais tu es le seul Aber du bist der Einzige, qui est mort. der gestorben ist Tu es ressuscité und wieder erstanden et ist. tu es à la droite du Père. Du sitzt rechts von dem Nous Vater. avons le droit de te glorifier. Wir dürfen dich Nous erheben. avons le droit de te célébrer. Wir dürfen dich feiern. Parce que tu es vivant. Denn du bist lebendig. Parce que tu es réel. Denn du bist wahr. Parce que tu es magnifique. Du bist wunderbar. Tu ne tiens les âmes. Du bist der Retter von Rien Seelen. n'est impossible à Nichts toi. ist dir unmöglich. Rien ne te dépasse. Nichts ist zu viel für dich. À quoi on peut te comparer? Womit können wir dich Le vergleichen? créateur de l'or, c'est toi. Und du bist derjenige, der Gold geschaffen C'est que hat. les hommes se glorifient avec. Und das, womit Menschen sich die Ehre C'est geben, toi qui l'as créé. hast du gemacht. Reçois la gloire. Empfang die Nous te Ehrlichkeit. célébrons. Wir feiern dich, Nous O te Herr. magnifions. Wir feiern dich, O Herr. Tu nous défends dans nos Du combats. bist derjenige, der für uns kämpft in Tu nous unseren donnes la Kämpfen. victoire sans combat. Gib uns den Sieg ohne Kampf. Tu veilles sur nous. Du schützt uns. Seigneur, nous te bénissons. Der segnet dich. Nous t'acclamons. Wir lauten Parce que einen tu es le vrai Applaus. Dieu. Denn du bist der wahre Nous Gott. t'acclamons. Wir geben dir Parce einen que tu es le vrai Applaus. Dieu. Denn du bist der wahre Nous Gott. t'acclamons. We give you praise, Parce que Lord. tu es le For you vrai are the Dieu. real Nous God. t'acclamons. We give you praise. Parce que tu es le vrai For Dieu. you are real. Nous te rendons gloire. We give you praise, Nous Lord. te magnifions. We give you praise. Toi qui as la clé de toutes portes. We give you praise, Lord. Reçois la gloire. We give you praise. Au nom de In Jésus. the name of Jesus. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Lass uns der Herr einen Applaus geben. On peut s'asseoir, on l'acclame encore. Wir dürfen uns wieder hinsetzen. Alléluia. Halleluja. C'est un Dieu merveilleux. Er ist ein wunderschöner Gott. C'est un Dieu réel. Er ist ein wahrer Gott. C'est un Dieu puissant. Er ist ein mächtiger Gott. Je bénis le Seigneur encore de m'avoir accordé le souffle de vie. Ich segne der Herr für den Odem, was er mir gegeben hat. Et je bénis le Seigneur pour tout et chacun de nous qui est là. Und ich segne der Herr für jeder von uns, wer Que heute le ist. Seigneur vous bénisse. Der Herr segnet euch. Je vais parler quelques minutes Ich werde nur ein paar Minuten was erzählen. parce que le programme d'aujourd'hui est un peu différent. Denn heute ist unser Plan ein bisschen anders. Je sais que le Seigneur me fera grâce. Ich weiß, dass der Herr mir seine Gnade erwiesen Car la wird. Bible dit la chair est faible, Denn die Bibel lässt uns wissen, dass unser Fleisch mais schwach l'esprit est ist. disposé. Aber der Geist ist da. Amen. Amen. Alléluia. Halleluja. Mais vous êtes tellement fatigué. Ihr seht aber so müde aus. Ce n'est que le froid ou quoi? Ist es nur, weil es so kalt ist? Amen. Halleluja. Je vous salue dans le nom puissant de Jésus. Ich begrüße euch in den mächtigen Namen Jesu. Amen. Salut Amen. celui qui est à côté de toi. Begrüß deinen Nachbar von rechts, links. Dis-lui que le Seigneur te bénisse. Sag ihm, der Herr segne dich. Ob dein Nachbar hinter dir oder vor dir. Tu peux saluer à celui qui est à côté de toi. Du darfst deinen Nachbar begrüßen und segnen.
Amen. Comme la sœur Christelle a déjà prêché. Wie die Schwester Christel schon gepredigt hat. Alléluia. Halleluja. Elle a déjà prêché. Sie hat schon gepredigt. Tamba, il faut commencer à filmer des prédications aussi de 10 minutes comme ça. Tamba, du solltest auch Diese die 15 Minuten. Impuls Amen. aufnehmen. Amen. Nous allons parler quelques minutes pour le thème qu'elle a commencé déjà à parler. Wir werden nur ein paar Minuten noch sprechen über das Thema, was sie schon angesprochen hat. En ce qui concerne le Seigneur Jésus est apparu pour détruire les œuvres du diable. Der Herr Jesus ist erschienen, die Werke des Teufels zu zerstören. Je disais qu'aujourd'hui, le programme va être un peu différent. Ich sagte, dass heute unser Plan ein bisschen anders ist. Parce que si je dis que je prêche normalement, Denn wenn ich heute wie üblich predigen möchte, nous n'allons pas nous en sortir. dann werden wir nicht mit der Zeit klarkommen. Amen. Amen. Et nous allons parler quelques temps. Also wir werden nur Parce ein qu'il y a paar beaucoup de Minuten choses que je sprechen. dois vous donner le compte rendu. Denn ich sollte euch heute ein Feedback machen Même bezüglich pas tout. unterschiedlicher Sachen. Aber Mais- ich werde heute nicht alles Mais erzählen même können, une partie. sondern euch nur einen Teil geben. Parce que nous devons toujours rendre compte à nos boss. Denn es ist wichtig, dass wir unserer Chefin Feedback geben. Tu es mon chef, tu es ma chef. Und ihr seid hier mein Chef, also mein Chef Moi, und je meine suis seulement Chefin. ton serviteur, Hier stehe ich nur als eure Diener, esclave de Jésus. ein Sklaven Jesu. Alors, j'ai le droit de te donner le compte rendu. Deswegen darf ich dir Feedback Acclame geben. pour toi, patron. Est-ce que tu Gib peux dir t'acclamer? einen Applaus, Chef oder Chefin. Amen. Amen. Donc, je bénis d'abord le Seigneur pour ce que tu es pour Dieu. Ich segne den Herr für das, was du für den Herr bist. Je bénis le Seigneur pour ce que tu fais pour lui. Und ich segne den Herr für das, was du für den Herr tust. Nous allons lire la Bible dans 1 Jean chapitre 3, verset 8. Wir lesen der erste Brief des Johannes, Kapitel 3, Vers 8. Comme la sœur Christelle a commencé déjà, Wie die Schwester Christel schon angefangen hat. je lis. Ich lese, La Bible dit ceci. es steht in der Bibel Celui qui geschrieben. pratique le péché est du diable, Wer Sünde tut, der ist vom Teufel. car le diable, dès le commencement, car le diable pêche dès le commencement. Denn der Teufel sündigt von Anfang an. Le Fils de Dieu est apparu afin de détruire les œuvres du diable. Dazu ist erschienen der Sohn Gottes, dass die Werke des Teufels zerstöre. J'ai aimé la version de Madame Lemale qui dit que est apparu pour détruire les œuvres du diable. Ich habe es gemerkt, was in der Version von der Schwester Lömerle steht, denn es steht drin geschrieben, dass der Sohn Gottes erschienen ist, die Werke des Teufels zu J'ai vraiment zerstören. aimé cela. Das fand ich gut. Lorsque nous voyons dans ce texte, Wenn wir in der Text lesen, on parle ici des œuvres du diable. dann wird es über die Werke des Teufels gesprochen. On parle des rôles. Und man gibt hier zwei Rollen On an. parle le rôle du diable Man sagt uns, was der Teufel als Rolle spielt. et on parle du rôle de Christ. Man beschreibt aber auch die Rolle Jesu. Amen. Amen. Ici, on parle, celui qui pêche, celui qui pratique le péché n'est pas de Dieu. Hier lass uns die Bibel wissen, dass derjenige, der sündigt, nicht von Gott Et ist. on dit qu'il est du diable. Und man sagt uns hier, dass von dem Teufel ist. Lorsque je lis cela, ça me fait un peu mal au cœur. Wenn ich das hier lese, dann tut es mir ein bisschen weh im De Herz. tout celui qui pêche, Das heißt, alle Menschen, die la sündigen, Bible dit n'appartient pas à Dieu. die Bibel lässt uns wissen, dass sie nicht Gott gehören. Mais ici, on parle de la pratique du péché. Aber hier geht es die Tatsache, dass man die Sünde wirklich übt, Il y a une sozusagen. différence entre pratiquer Es gibt einen Unterschied zwischen sündigen et le terme qu'on utilise souvent broncher. und das, was man manchmal nennt, Bon, je ne sais eine pas, c'est Sünde un zu autre mot français. begegnen. Broncher, c'est quelque chose, ce n'est pas une pratique, mais je
je ne sais pas, le terme bronché, cela veut dire c'est quelque chose non pas médité, non pas prémédité. Es gibt also einen Unterschied zwischen derjenige, der wirklich im Sünde lebt und derjenige, der sündigt, ohne es vorher zu haben. Parce que tant que nous avons la chair, Denn solange dass wir im Fleisch nous leben, pouvons broncher. dann können wir ein Sünd begegnen. Mais la vie de la pratique, Aber im Sünde zu leben, c'est quelqu'un qui connaît ce qu'il fait, mais il vit dans ça. das heißt, jemand weiß, was er tut, aber das tut er weiterhin. C'est une vie que quelqu'un demeure dans le péché. So ein Leben beschreibt das Leben von jemandem, der im Sünde lebt und das freiwillig C'est ça macht. qu'on appelle la pratique. Das nennt man Sündigen. Donc c'est quelqu'un qui vit, c'est quelqu'un qui fait. Es ist jemand, der im Sünde lebt und weiterhin demeure dans sündigt. ça. Und er bleibt drin. Et la Bible dit ceux qui pratiquent le péché Die Bibel lässt uns also wissen, dass diejenigen, die sündigen, est du diable. sind von dem Teufel. Car le diable pêche dès le commencement. Denn der Teufel sündigt von Anfang an. Lorsque nous voulons parler de commencement de péché pour le diable, Wenn wir von dem Anfang reden wollen, was den Teufel nous ne voyons angeht, pas seulement le commencement de péché du diable dans les jardins, dann sehen wir nicht nur, was im Garten stattgefunden hat, mais nous voyons déjà le péché, le début de péché pour le diable, c'est lorsqu'il a révolté, lorsqu'il se rébellait devant Dieu. C'est là où il a commencé le péché. aber wir sehen das, was der Teufel gemacht hat, als er rebellisch geworden ist, Gott gegenüber. Alors la Bible dit tout celui qui pêche, Und die Bibel lässt uns wissen, dass alle Menschen, die sündigen, il appartient au diable. sie gehören zu dem Teufel. Et il dit que le Fils de Dieu Und die Bibel lässt uns wissen, dass der Sohn Gottes est apparu pour détruire les œuvres. erschienen ist, um die Werke des Teufels zu zerstören. Cela veut dire n'eût été les œuvres du diable, Das heißt, gäbe es nicht die Werke des Teufels, le Fils de Dieu ne devait pas apparaître. dann wäre der Sohn Gottes nicht erschienen. Le Fils de Dieu, c'est la solution pour le diable. Der Sohn Gottes ist die Lösung gegen des Teufels. Jésus est la solution pour le péché. Jesus ist die Lösung gegen den Sünde. Il n'y a pas une autre solution. Es gibt keine andere Lösung. Mais c'est Jésus. Aber die einzige Lösung heißt Jesu. Lorsque nous voulons parler des œuvres du diable, Wenn wir über die Werke des Teufels reden là, la wollen, Bible a vraiment clarifié cela. dann ist es sehr klar in der Bibel C'est le erleuchtet. péché. Es ist die Sünde. Parce que je dis souvent, Denn ich sage es manchmal. le péché, c'est un moyen par lequel que le diable installe dans la vie d'une personne pour avoir l'accès. Die Sünde ist etwas, was der Teufel im Leben von jemandem reinbringt, um einen Zugang zu dem Leben dieser Person zu La Bible haben. dit il y avait un homme dans la Bible, il s'appelait Job. Die Bibel erzählt uns die Geschichte von einem Mensch genannt Job. Il était un homme intègre. Er war er war gut vor dem Herrn. La Bible dit un homme pieux et intègre. Er war treu. Le diable n'avait jamais un jour accès dans la maison de Job ni dans sa vie. Und der Teufel hatte keinen Zugang zum Leben von Job oder zu seinem Haus. Et j'aime ce que David dit. Und ich mag das, was David La sagt. crainte de l'Éternel, c'est un bouclier. Die Furcht des Herrn ist ein Schutz. Simplement que Job craignait Dieu, Dadurch, dass Job der Herr gefürchtet hat, il avait déjà le bouclier. da wurde er schon geschützt. Il était protégé contre toutes les flèches de Er l'ennemi. war gegen alle Angriffe des Teufels geschützt. Et un jour, le Seigneur dit au diable, Und an einem Tag sagt Gott zu dem Teufel, après avoir fait ce tour qu'il faisait sur la terre, nachdem er die Welt besucht hat, il dit, sozusagen, as-tu vu mon fils Job? dann sagt Gott zu dem Teufel, hast du meinen Sohn Cela veut Job dire qu'il n'était gesehen? pas du diable. Das heißt, er gehörte nicht dem Teufel, Il était le fils de Dieu. sondern er war der Sohn Gottes. Pourquoi? Parce qu'il était intègre. Denn er war treu, Il dit, as-tu vu mon fils Job? er war gut vor dem Herrn. Il
Et la Bible dit, il révérait Dieu. Und die Bibel lässt uns wissen, dass der Herr À fürchtete. tel point que le Seigneur dit que personne sur la terre est comme lui. So dass der Herr meinte, niemand ist Job auf Das der ist nicht Erde le témoignage vergleichbar. d'un homme. Und das ist nicht, was ein Mensch über Mais Job le sagt, témoignage de Dieu. sondern was Gott über Job Et le sagt. témoignage de Dieu est vrai. Und das, was der Herr über eine Person sagt, ist Parce que wahrhaftig. c'est lui qui a créé la personne. Denn ist derjenige, der die Person geschöpft hat. Le diable dit que est-ce que c'est pour rien que Job te craint? Und da antwortete der Teufel, ist es umsonst, dass C'est Job parce que dich tu as conçu fürchtet? le muraille. Du hast einen Schutz, eine Mauer herum ihm. Là, il vient à ce que David dit que la crainte de l'Éternel, c'est un bouclier. Da sagt der Teufel, was David sagt, indem meinte, dass der Herr zu fürchten ein Schutz für uns ist. Mais ici maintenant, la Bible dit que le Fils de Dieu est apparu pour détruire les œuvres du diable. Aber hier lasst uns die Bibel wissen, dass der Sohn Gottes erschienen ist, die Werke des Teufels zu zerstören. Dans Jean le chapitre 10, on vous parle des œuvres du diable. Im Johannes Kapitel 10, Vers 10 beschreibt uns die Bibel die Werke des Le Teufels. voleur vient que pour voler, dérober et détruire. Der Dieb kommt allein, zu stehlen, zerstören, vernichten. Mais le Fils de Dieu est apparu, ou le Fils de Dieu est venu pour donner la vie. Aber der Sohn Gottes ist gekommen, Leben zu geben. Cela veut dire, malgré les œuvres du diable, Das heißt, trotz die Werke des Teufels mais il y a Christ. gibt es auch Christus. Alléluia. Il y a Halleluja. Christ comme Es solution. gibt Christus als Lösung, Qui est venu der gekommen ist, afin d'en finir. um es zum Ende zu Le bringen. Seigneur a envoyé plusieurs prophètes, Der Herr sendete vorher so viele Propheten, mais cela n'a pas donné. aber es hat nicht die Situation Mais gelöst. il a envoyé son fils. Also hat seinen Sohn gesendet, Il se fait pécher der zu einer Sünde geworden ist, afin de détruire ce qui retenait l'homme. das zu zerstören, was der Mensch ins Gefängnis festgehalten Afin de hatte. détruire tous les œuvres de l'ennemi dans nos vies. Alle Werke des Teufels in unserem Leben zu Donc, zerstören. première œuvre, Die erste Werke, die wir C'est le nennen péché. können, ist die Sünde. le péché, c'est la désobéissance à la volonté de Dieu. Zu sündigen heißt der Herr ungehorsam zu sein, La seine Bible Wille dit que le nicht zu péché, c'est la gehören. transgression de la loi. Die Bibel lässt uns wissen, dass wir sündigen, wenn wir nicht die Gesetz gehören. Mais moi, j'appelle ça, c'est toute désobéissance à la volonté de Dieu. Aber für mich zu sündigen heißt, dass man die Wille Gottes nicht tut. Il y a beaucoup de gens parfois qui font la distinction du péché. Es gibt Menschen, die manchmal einen Unterschied machen zwischen die Sünde. Cela veut dire le péché grand, petit. Sie meinen, das ist eine große Non, ce Sünde, n'est pas der comme ist ça. etwa kleiner. Für mich ist es nicht Dans so. la Bible, In der Bibel, quand on veut parler de péché, wenn man über Sünde reden möchte, c'est toute désobéissance à la volonté de Dieu. es ist alle Arten von Ungehorsam, der Wille Gottes gegenüber. Donc tout ce qui est désobéissance Alles, was ungehorsam ist, est péché. ist eine Sünde. Alléluia. Halleluja. Amen. Amen. Sans distinction. Ohne Unterscheidung. Même seulement tu as murmuré Auch wenn du nur gemurmelt dans hast ton cœur, in deinem Herz. c'est la désobéissance. Es ist immer Ungehorsam. Et lorsque tu désobéis, Und wenn du ungehorsam cela bist, s'appelle péché. dann hast du gesündigt. Et c'est ça que le Fils de l'homme est venu. Und weswegen ist der Sohn Gottes gekommen? Si toi-même tu connais c'est quoi la désobéissance dans ta vie. Du weißt selbst, was für Ungehorsam in deinem Leben steht. Lorsque nous parlons que le diable pêche dès le commencement, Wenn wir sagen, dass der Teufel schon von Anfang an gesündigt hat, sa nature c'est le péché. heißt es, dass er aus Natur Et la aus nature de Sünde Dieu, ist. c'est l'obéissance. Aber Gott ist von Natur aus gehorsam. C'est ça la nature de Dieu. Das ist seine Natur. Amen. Amen. Lorsque le Fils de Dieu est apparu, Als der Sohn Gottes erschienen ist, il est venu pour restaurer la place de l'homme à Dieu. dann ist er gekommen, den Platz der Mensch vor Gott Il est venu wiederherzustellen. pour restaurer la place que l'homme avait perdue. Er ist gekommen, diesen Platz wiederherzustellen. Cette alliance que l'homme avait
perdu. ist gekommen, um den Bündnis zwischen Gott und den Menschen L'homme avait brisé son wiederherzustellen. alliance avec le péché. Denn der Mensch hatte sein Bündnis mit Gott zerbrochen durch die Alors le Sünde. Seigneur Jésus est venu maintenant pour restaurer cette alliance. Also ist der Herr Jesus gekommen, um diese Bündnis wiederherzustellen. En lui-même, en prenant d'abord la place de l'homme et en prenant la place de l'homme, il a pris la victoire devant le péché. Indem den Platz den Menschen genommen hat und auch zur Sünde geworden Comment ist. il a fait? Wie hat das getan? En se livrant sur la croix. Indem am Kreuz gestorben ist. C'est à travers son sang qu'il a versé. Durch das Blut, was vergossen ist, C'est là où le Seigneur Jésus, da hat der Herr Jesu il a pris la place pour détruire ou pour restaurer l'alliance avec Dieu. den Platz, die Stelle der Mensch genommen, um diese Bündnis mit dem Herr Il y wiederherzustellen. a deux choses que je veux parler dans ce message. Es gibt zwei Punkte, die ich hier nennen möchte. L'alliance, Die Bündnis, comment est-ce que le Seigneur Jésus a fait pour restaurer l'alliance des peuples avec son Dieu? wie hat denn der Herr Jesus die Bündnis zwischen Gott und die Menschheit wiederhergestellt? Et quelles sont les œuvres du diable qu'il a sémées dans la vie des hommes pour briser l'alliance avec Dieu? Und was sind die Werke des Teufels, die der Teufel im Leben von Menschen gepflanzt hat, damit wir fern von Gott stehen? Et troisième point, Und als dritte Punkte, comment est-ce que l'homme devait faire pour restaurer son alliance avec Dieu? wie kann der Mensch sein Bündnis mit dem Herrn C'est wiederherstellen? ces trois points-là que nous allons parler. Das sind die drei Punkte, die wir nennen werden. Mais aujourd'hui, Aber für heute je suis venu seulement pour flasher. bin ich nur gekommen, um einen Blitz zu machen. Et à partir de sozusagen. dimanche, Ab nächste Woche nous allons parler de cela. werden wir drüber Donc, sprechen. depuis là, je cherche à entrer dans ça. Weil ich versuche, seitdem im Thema reinzugehen. Je vois que si je commence, je vais aller toujours loin. Aber ich merke, wenn ich damit anfange, dann werde ich zu Halleluja. weit gehen. Halleluja. On acclame pour le Seigneur. Lass uns der Herr einen Applaus geben.